Salomo ngo yigeze gutamba ibitambo ngo bikora ku mutima w'Imana, ngo bikore ku mutima w'Imana. Imana iramubwira ngo musabe icyo ushaka Salomo we. Bico gihe yasabye Imana ubwenge, iramubwira ngo kubera ko usabye ubwenge n'ibindi utasabye ndabiguha. Password y'Igitaramo ushaka ukuntu ukora ku mutima w'Imana. Niba ari ituro wumva wotanga rikora ku mutima w'Imana uritange. Niba ari indirimbo uyiririmbe. Niba ari gusimbuka usimbuke. Upfe gukora ku mutima w'Imana. Imana nakora imirimo n'ibitangaza. Tuzamura ibiganza. Haleluya! Musubira mu curange kandi tuzamure. Haleluya! Ikintu cyo kuzamura amaboko kuva umunsi soma ya makuru ya Mose cyangiyemo kandi nza numva ko hari ibintu byinshi biridutse kubera kuzamura amaboko. Bwana sifiwe. Haleluya. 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 Gacuranga papa. Mureke twumve basista. Subira papa. Ibingibi birizi. Irindi rimwe gusa. Sawa. Gukomera amashimesha. Sungu. Twagiye. Kandi. Ai. Komera Imana amashimesha cyane. Twagiye papa. Ibivuga amashwarenga byose bihimbaza Uwiteka. Ibivuga amashwarenga. Ai! Tuzamura ibiganza. Hosana! Nadurumu baravyize ku nyundo. Nimba niziva ku Mana. Siko bimeze. Sauli ngo yazaga gwara igicuri. Bwana sifiwe. Bagahamagara Dawidi. Dawidi akazana n'ikidari ciwe. Hashimwe. Watsinze Satani. Haleluya. Amapepa kagira gute? Agahunga. Bwana sifiwe sana. Amen. Tugiye guhimbaza Imana abazimu bahunge. Cyubahiro cy'Imana kigaragara. Murabyizeye se? Mufatikanyije naje kubyizera. Birashoboka 100%. Kubw'imbaraga z'Imana. N'imbaraga zo kuramya no guhimbaza Imana. Kuramya no guhimbaza Imana biri mu bintu biza bikora ku mutima w'Imana. Ikanezerwa cyane ko ari naco yaturemeye. Tugende papa. Yes. Sinzi umwanya nsigaranye. Barambwira. Bigire muri duhimbaza Imana. Chip.
nituvuga ngo tambirwa uhagaze gerageza utambe nyine siko bimeze yego ureke guhagarara ureke guhagarara niki kiguhagaritse umutima hari icyo abantu bareke kurangara haleluya hari icyo haleluya nituvuga ngo tambirwa utambe nivuga ngo singizwa yeme twe tuzatuzana tukamara amasaha 2 tuvuga gutyo gusa ibizima n'abakuru 24 kuvuvutse kugeza ubu nyine ndibarafata break kuvuvutse kugeza ubu nyine kandi gitangaje bo babana n'Imana mw'ijuru natwe turino agasaha kamwe cyangwa tubonye kuramuremera Hashimwe tugushime se oyaye Hashimwe izina rya Yesu watsinze Satani gerageze mu mbaraga zawe nkiya nawe unyeganyege haleluya nuri hasi kuko impamvu wenda z'umunaniro timamu ubona chance afite microphone kararirimba ariko hari abatipe n'abatipete bari hano arakomeye nta kunyeganyega yaje yikubise ka fonde te n'uduki ari amasubira ariko kagirize gute kakimeze bishindwa mu izina rya Yesu akira umwuka wo kuramya no guhimbaza Imana tugende papa dufatikanye twese Imana wo mugisha yego Hashimwe izina rya Yesu Hashimwe izina rya Yesu Hashimwe izina rya Yesu tambirwa mwami wawe tambirwa
siko bimeze cyane mugomba kwinjira mu mbaraga zo kuramya no guhimbaza Yego. Imana. Hallelujah. Hallelujah. Kuramya no guhimbaza Imana biza bitsinda intambara, biza bikiza indwara, biza bihindura ibintu, bivana nuko wabyizeye. Base kadusubiremo ibindi mwe gusa tuvuge ngo Hashimwe. Umeze neza? Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Sinzi kuzina cyane. Kera niga mu mbere segonderi nigeze kuja kuzina muri MTN. Njya mwibuka imodoka bya MTN byazaga biza mu isoko. Baje ngo kwamamaza. Ja kuzina inkongomani. Akabo twaza tuzinana nabo ndi bari babizi cyane. None ndabarusha. Munsi umwe tuzovuzina. Ndabarusha. Bampa umupira n'ikaramu na bandana n'ingofero. Utuntu turaho nyine. Maze ndanezerwa. Mushike mu rugo muzafata inkoni. Yarankubise ivyo bidumberuka akiyankubita. Sinasubiye kubibona kugeza n'ubu ngo. Namavuga ngo ninjiki yumbi. Namaje kuzina umukunga. Nikanisa. Kugeza n'ubu. Wanesa Stephen. Ariko tugiye kuzina. Yego. Abantu mureke kuzina iyi place nini mwegera imbere mureke kunahanga tuzinira Imana duhimbaza Imana. Dutambe igitambo ciri joro tubwire Imana ngo twaje kugutambira igitambo inezerwe nimara kunezerwa ifungura ikirere tumanura umugisha twagiye papa twagiye
batugabanyirize hano ku ruhande rumwe urwa podium murureke mutugabanyirize uru rwaha mu bakristo ko ndabona hari abantu badafite telefone muzi cyane mu bwami bw'Imana haraka wanasifiwe Haleluya. protokoli batugabanyirize rura rumuri gahoro basigura nguru gira turebe ukundi ibintu bimeze twagiye papa turanga tuyazamure ubwami bw'Imana haraka ubwami bw'Imana haraka Shawasiza vayo haraka Shawasiza vayo haraka kandi naranyuzwe haraka kandi naranyuzwe haraka Shawasiza vayo haraka kandi naranyuzwe haraka haraka turasubira mirindi rimwe siko bimeze uko hari abantu nabonye batasimbutse Bwana sifiwe basimbutse mu mutima ariko nanone Ben dukomere Ben amashi cyane Ben Yesu yamukubitiyemo kabisa azandika indirimbo nziza cyane Bwana sifiwe Amen. ko umuntu utararenza imyaka 30 udahawe uva hasi tugukeke va hasi mu izina rya Yesu twagiye va hasi ngacuranga papa muzamure umuco waho Yesu nzovayo haraka we ubwami bw'Imana n'ubwami bw'umuco ko biri manurera mumanura amatelefone dusoze zamura piano papa mucana amatara baducanira amatara kira dusi umwambia Satani na jeshi lake tulima nitajani jina la Mungu wetu umwambia Satani na jeshi lake nitajani jina la Mungu wetu umwambia Satani na jeshi lake simama
Simama. Uri muntu afate moshware. Kima. Ni muntu afate moshware. Uzamure. Sinzi icyo uzamura ugitekerezeho. Tuvuga ngo amina asifiwe Jehova. Haleluya. Wikorana umwete. Muri banke ndibazoje bakorana umwete ngo dushika mu ikanisa. Tubabanebwe dufate desridis. Mukabari bakorana umwete ushika mu no. Tibazo turusha mu izina rya Yesu. Niko bimeze. Ha! Haleluya. Mwafashe udutamba. Kwa mana. Turi kuririmba ngo mupeni Bwana utukufu na nguvu. Uhereze Imana icyubahiro n'imbaraga zawe zose. Nitajeni jina la Mungu watu. Ndio. Umwambie Satani na jeshi lake. Nitajeni jina la Mungu watu. Ndio. Ugira Satani ni ngabo ziwe. Simama. Abudu. Umukunga. Shiramo tudacura abandi. Umukunga. Mukunga tukandukaresha nguko. Gaga futi. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Tugire vuba. Karirimbe. Nanone Yesu yatugiriye neza. Cyane. Gacuranga papa cyo. Mukongoma nda microphone ufite. Fati mugozi ndakibazo. Fati. Zamura. Jamani mateso haya mpaka lini? Kama ukiwa huu mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni. Kwenye nchi yetu tumekuwa watumwa. Sisi watu wenyewe tumekuwa maomba. Tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo. Haki zetu za msingi nazo tumenyang'anywa. Kumbe Shetani umekalia mafanikio yetu. Kumbe ibilisi umekamata baraka zetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana kujua haki zetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana kujua haki zetu. Upende usipende lazima uachie. Tumechoka. Achia nyumba zetu, achia watoto watu, achia kanisa letu, achia familia zetu.
Achia. Nchi yetu. Achia. Nchi yetu. Achia. Afrika yetu. Achia. Afrika yetu. Achia. Kwa jina la Yesu. Mukunga. Amasezerano. Amasezerano. Iyo ndirimbo hari umuntu wanyandikiye mu gitondo. Aha yinsaba. Amasezerano. Sinamumenya ariko aho uruyumve. Amasezerano. Twagiye. Takuruhuka. No stop. Takuruhuka. Amasezerano. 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 Mwami Yesu. Mwami Yesu yamba. Yose. Yose yakomeye. Jeje imbaraga z'umusaraba. Yose. Yakomeye. Jeje imbaraga z'umusaraba. Amasezerano. Amasezerano. Mwami Yesu yabaye. Yose. Yose. Jeje
data twese uri mu ijuru, izina ryawe ni ryera, uri mwiza ku buzima bwacu. urakwiriye mwami w'abantu. Tuvuga imirimo yawe mwami Imana, mwami Imana, tuzahora tugushima. Haleluya, urubara Mana, tuguhimariza imirimo ikomeye, imirimo y'ibitangaza, imirimo yo kuramya, imirimo yo guhimbaza, imirimo wakoze ku buzima bwawe. Sela pana maide crema sabor belama shineza la ngo cremeza la forma. Urakoze Mana, uraciye bugufi mu izina rya Yesu. Haleluya, ndanezerewe uyu mugoroba. Niba mporana ari hano mumbabarire, ndasaba igisirimba cy'iminota 2. Ndasaba mporana sabe Ruhanga na Nkuru Nziza, kubera ko hari icyo Imana yatubwiye kuri aya materaniro. Kuva saa 11 twari hano, twatandukanye saa 2 z'ijoro, kandi n'ukuri kw'Imana, iby'Imana yatubwiye twabibonye. Mwitege n'ibindi. Niba mbona hari atambuka, kandi nabwo niba adahari turatamba. Nkuru Nziza, bene data, mureke mbabwire, iyo tureba twicaye gutyo, izi ntebe zingana gutyo ziterwa n'umwana w'umusore umwe. Nkuru Nziza, icyo gihe twarimo dusenga, nyarebye ukunda yapanga zino ntebe azegera wenyine, hanyuma tukaza tukicara tukagubwa ne. Nkuru Nziza, wino hano, Imana ya Isiraheli iguha umugisha n'urubyaro rwawe, kuko hari abajya bamenya gukorera Imana mu ibanga rikomeye. Iyo duterana ku cyumweru kuwa gatatu ijoro ry'ubusabane, umuntu umwe akaza agatera zino ntebe zose, abantu 3 bagakora pisare. Bene da, dukorera Imana bigishoboka. Hari igihe tuzifuza kuyikorera ntibikunde. Duhe Imana icyubahiro. Ntabwo Imana izoza iduha umunezero ngo tugendere kuri itiririje.